Teman-teman, di dalam lubang sepertinya itu adalah biru. Kira tertimbun pasir teman-teman, misterius teman-teman yang berwarna kuning. Kira aku penasaran lagi nih, soalnya aku penasaran banget teman-teman. Yang aku tunjuk ada daun kering nih teman-teman. Wadidi, lihat ada yang berwarna abu-abu teman-teman. Hewan apa ya teman-teman? Ayo kita ambil dulu. Wede, rupanya ini adalah seekor gajah teman-teman. Gajah sangat besar. Ayo kita bawa pulang, masukkan dalam keranjang teman-teman. Widih. Lihat di sana, di pinggiran air ada lagi yang berwarna orange. Wow, hewan apa lagi nih teman-teman? Coba kita ambil dulu ya. Wede, rupanya ini adalah seekor kura-kura teman-teman. Wow, ayo masukkan lagi ke dalam keranjang teman-teman. Di mana lagi ya? Widih, guys, coba lihat di sana. Wow, sepertinya ada sesuatu yang tertimbun pasir teman-teman. Wah, kasihan ini. Ayo kita ambil teman-teman ya. Kita tarik nih. Wah, kita tarik dalam. Ini hewan apa teman-teman? Aku belum tahu. Kita bersihkan dulu nih supaya kita tahu ya teman-teman. Tidak penasaran lagi nih. Wah, rupanya ini adalah seekor domba teman-teman. Wah, keren banget nih. Widih, guys, coba lihat di atas pasir itu ada lagi yang berwarna coklat dan merah teman-teman. Hewan apa lagi nih? Lihat. Wow, dia memiliki leher yang panjang teman-teman. Ini adalah seekor unta. Teman-teman suka warna apa? Tulis di kolom komentar ya teman-teman. Widih, guys, coba lihat tuh. Wow, di antara bebatuan itu ada sesuatu yang berwarna biru. Kira-kira hewan apa nih teman-teman? Wow, lihat tuh. Sepertinya ini adalah hewan misterius teman-teman. Lihat tuh. Wow, panjang banget nih. Widih. Aku sampai kaget teman-teman. Kira-kira hewan apa ya? Soalnya aku masih penasaran nih. Bagaimana kalau kita langsung mengambilnya teman-teman? Kita tarik ya, supaya kita tidak penasaran lagi nih. Kita tarik nih. Hewan apa nih teman-teman? Wah, rupanya ini adalah seekor ular derik teman-teman. Wow, keren banget nih. Ayo kita bawa pulang ya. Kita masuk ke dalam keranjang teman-teman. Di mana lagi ya? Wow, lihat di sana teman-teman. Ada sesuatu di balik daun itu yang berwarna ungu. Hewan apa lagi tuh? Sepertinya itu adalah hewan unik teman-teman. Tapi aku belum tahu hewan unik apa ya. Ayo kita ambil. Widih, guys. Nampaknya ada hewan unik teman-teman. Ayo kita tarik ya. Kita ambil teman-teman. Kita ambil ya. Lihat teman-teman. Ternyata ini adalah seekor anjing. Anjing yang sangat lucu teman-teman. Wah, jangan lupa like dan subscribe teman-teman. Widih, lihat di sana ada lagi yang berwarna putih. Hewan apa lagi nih teman-teman? Aku sampai penasaran banget nih. Coba kita ambil dulu ya. Coba lihat. Wow, ini adalah si lucu teman-teman. Ini adalah kelinci. Wah, kelinci sangat imut teman-teman. Lagi makan wortel. Widih, mantul teman-teman. Di mana lagi ya? Wow, lihat di sana teman-teman. Yang tertutupi oleh sabuk kelapa itu ada sesuatu yang berwarna kuning. Kira-kira hewan apa lagi teman-teman? Sepertinya hewan misterius nih. Kita pegang dulu ya. Widih, guys, coba lihat teman-teman. Apa yang aku pegang ini teman-teman? Wah, ada yang panjang nih. Sepertinya ini ekor teman-teman. Hewan apa lagi nih? Coba kita angkat dulu ini teman-teman. Sabuk kelapanya. Widih, guys. Langsung saja kita ambil teman-teman ya. Soalnya aku penasaran banget nih. Widih, rupanya ini adalah seekor kucing teman-teman. Wow, keren banget nih. Terus di mana lagi ya? Wadidi, coba lihat di rerumputan itu. Ada hewan lagi yang berwarna putih. Hewan apa lagi nih teman-teman? Ayo kita ambil lagi ya. Soalnya aku penasaran banget nih. Rupanya di sini ada seekor panda teman-teman. Wow, keren banget nih. Di sini kita banyak menemukan hewan-hewan teman-teman. Terus di mana lagi? Wow, lihat ada lagi yang berwarna coklat. Hewan apa lagi nih teman-teman? Ayo kita ambil lagi ya. Wadidi, rupanya ini adalah seekor singa. Si raja hutan teman-teman. Wow, keren banget nih. Kita bawa pulang lagi ya, masuk ke dalam keranjang teman-teman. Guys, coba lihat di sana. Wow, di akar-akar kayu ini nampaknya ada sesuatu yang berwarna pink. Kira-kira hewan apa lagi tuh? Wow, sepertinya itu hewan misterius teman-teman. Tapi aku belum tahu. Coba kita pegang dulu ya. Widih, guys, benar teman-teman. Ini adalah hewan unik. Ayo kita ambil teman-teman. Langsung kita tarik ya. Widih, guys, hewan apa lagi nih? Rupanya ini adalah seekor burung teman-teman.
mantul mantul. Oh, terus di mana lagi? Yuk kita cari lagi teman-teman. Wadidaw, wadidaw, lihat di sana. Ada lagi yang berwarna hitam. Hewan apa lagi nih teman-teman? Dia memiliki tanduk teman-teman. Hewan apa ya? Coba lihat. Supaya tidak penasaran, lihat teman-teman. Wah, ternyata ini adalah seekor kerbau. Wah, keren banget nih. Terus di mana lagi ya teman-teman? Wadidaw. Lihat di sana teman-teman. Yang kutunjuk. Wow, sepertinya ada daun kering nih teman-teman. Widih, guys, coba lihat tuh. Ada yang berwarna putih tertutupi oleh daun kering teman-teman. Bagaimana kalau kita mengangkat ini daun kering dulu teman-teman. Kita singkirkan dulu ya. Sepertinya ada hewan lagi nih yang tertutupi. Widih, lihat teman-teman. Aku sampai kaget. Ternyata di sini ada hewan yang besar sekali nih. Ternyata ada seekor sapi perah teman-teman. Warnanya putih belang-belang hitam. Wow, keren banget nih. Di mana lagi ya? Widih, guys, coba lihat di sana yang aku tunjuk teman-teman. Ada sesuatu yang berwarna pink. Kira-kira hewan apa lagi tuh? Ayo kita dekati teman-teman. Soalnya aku penasaran banget nih. Bagaimana kalau kita langsung mengambilnya supaya tidak penasaran lagi teman-teman? Yuk kita tarik ya. Ini hewan apa nih teman-teman? Rupanya ini adalah seekor belalang semba teman-teman. Widih, mantul. Lihat teman-teman, banyak sekali temuan kita hari ini. Terus di mana lagi ya? Wadidih, lihat teman-teman yang aku tunjuk. Ada sesuatu yang berwarna hijau teman-teman. Wow, apa lagi nih? Widih, aku sampai kaget teman-teman. Hewan apa lagi nih? Sepertinya ini hewan misterius. Bagaimana kalau kita langsung menariknya ya? Soalnya supaya tidak penasaran lagi nih. Widih, nyangkut teman-teman. Widih. Lihat teman-teman. Rupanya ini adalah seekor iguana teman-teman. Wow, keren banget nih. Di mana lagi ya? Wadidih, lihat di rumput kering itu ada lagi yang berwarna kuning. Apa lagi nih? Lihat yang warna merah ini. Coba kita tarik. Dede, nyangkut lagi teman-teman. Wadidih, rupanya ini adalah seekor bebek. Bebek yang sangat lucu teman-teman. Wow, keren banget nih. Di mana lagi ya teman-teman? Widih, guys, coba lihat tuh. Di batang kayu pohon besar itu, lihat berlubang teman-teman. Di dalam lubang kayu itu ada sesuatu yang berwarna biru teman-teman. Lihat tuh. Sepertinya itu adalah hewan misterius. Widih, guys. Hewan apa ya teman-teman? Wow, soalnya aku penasaran banget nih, bagaimana kalau kita langsung mengambilnya supaya tidak penasaran lagi teman-teman. Kita tarik ya. Hewan apa lagi nih? Ini adalah hewan unik teman-teman. Sepertinya ini adalah kuda poni. Wah, kuda yang sangat lucu teman-teman. Yuk kita masukkan dalam keranjang, nanti kita bawa pulang ya teman-teman. Widih, guys, coba lihat di rumput kering itu ada sesuatu lagi yang berwarna kuning. Hewan apa lagi tuh teman-teman? Aku penasaran lagi nih. Ayo kita ambil saja teman-teman supaya tidak penasaran lagi ya. Nyangkut. Widih, ternyata ini adalah seekor ayam jantan. Ayam jago teman-teman. Widih, mantul. Di mana lagi ya? Wow, lihat yang berwarna-warni situ. Apalagi tuh? Hewan apa lagi teman-teman? Sepertinya hewan unik nih. Wadidih. Ternyata benar ini adalah seekor kuda teman-teman. Wow, mantul. Jangan lupa like dan subscribe ya. Besok kita berjumpa lagi. Bye-bye.